Vocês, e ó. Comi, ó. Chaos, vocês, comi, ó. Comi, ó, vocês. Come on. Vocês, come on, e ó. Vocês, chaos. Vocês. Good girl, what's this? Come on then, come on. How are you gonna do out? Come here. Good girl. Good girl. Good girl, come here. Have a treat for that. Yeah, good girl.